วัสดีค่ะทักทายนะคะ ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้งที่กำลังรับชมอยู่สดในขณะนี้นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ กับรายการ Hello English with DILA กับอาจารย์กระติกค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน ช่วงที่ผ่านมาเนาะก็ยังดูแลตัวเองกันนะคะในสถานการณ์แบบนี้เนาะแล้วเราก็มาพบกันนะคะเพื่อเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะที่น่าสนใจกับดีล่าของเรานะคะโอเควันนี้เราก็มีสิ่งที่น่าสนใจอีกเช่นเคยที่เราจะมาช่วยกันพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะวันนี้เรามีวิทยากรรับเชิญนะคะที่มีความสามารถมากๆเลยเป็น CEO of Peace นะคะซึ่งเป็นชื่อของหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะวิดีโอคลิปที่เราเพิ่งได้ดูกันไปใช่ไหมคะของ Peace Revolution นะคะมีท่านใดรู้จัก Peace Revolution บ้างไหมเอ่ยเนาะเป็นองค์กรที่นำสันติภาพนะคะไปสู่ทั่วโลกเลยนะโดยเริ่มจากสร้างสันติสุขภายในใจของเรานะคะผ่านการนั่งสมาธิค่ะแล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์นะคะ CEO สาวเก่งแห่ง Peace Revolution นะคะนั่นก็คือคุณพิงพิงวรเกตนะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Peace Revolution รวมถึงที่มาที่ไปของเธอนะคะและก็ยังหมายถึงเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ความสามารถภาษาอังกฤษของเธอด้วยซึ่งทุกท่านก็จะได้เห็นในคลิปสัมภาษณ์ของเธอว่าการที่เรามีความรู้ด้านภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะสามารถให้เราเนี่ยทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากมายเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันจากเธอค่ะค่ะก็นะการทำสมาธินะคะมีประโยชน์กับเรามากมายเลยและยิ่งถ้าเราได้ภาษาอังกฤษเนาะเราก็สามารถที่จะชวนเพื่อนๆต่างชาติของเราเนี่ยให้มานั่งสมาธิร่วมกับเราได้นะคะเข้าถึงสันติสุขภายในได้ไปพร้อมๆกันค่ะโดยผู้ที่จะทำการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์ออนเดรจันเซนนะคะซึ่งท่านก็เป็นคณาจารย์หนึ่งในคณาจารย์ของดีล่าของเรานะที่ทุกท่านก็คงได้เรียนคอร์สภาษาอังกฤษนะคะกับอาจารย์ออนเดรไปแล้วด้วยนะคะเป็นเรียกว่าเป็นขวัญใจนะคะของแฟนพันธ์แท้ของดีล่าเลยนะคะอาจารย์ออนเดรก็จะเป็นผู้สัมภาษณ์คุณพิงพิงวรเกตค่ะซึ่งอย่างที่เกริ่นไปว่าเธอเป็นสาวเก่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้นะคะหลายๆอย่างจากเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เธอมีความสามารถทางภาษาอังกฤษนะคะที่สามารถที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างองค์กรนะคะขยายองค์กรแล้วก็นำสมาธินะคะไปสู่ชาวโลกได้ค่ะคิดว่าทุกท่านคงจะพร้อมกันแล้วที่จะไปเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการนำสมาธิไปสู่ชาวโลกแล้วก็เราจะได้เห็นนะคะศักยภาพว่าภาษาอังกฤษเนี่ยต่อยอดให้เราได้มากมายขนาดไหนนะคะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ Okay, Sawadee Kap, Namaskaran Kap, everybody. This is English DD with DILA, and I'm Andre Jensen, and I'm here to host this interview with our special guest, Ping Ping. Welcome. Thank you สวัสดีค่ะนมัสการหลวงพี่นะคะแล้วก็สวัสดีอาจารย์อันเดร Nice to meet you in Zoom. Nice to meet you too. How are you today? Quite well. Very busy because we just have the online summit about meditation for health and well-being. Yeah, just finished yesterday. So we have a weekend on the virtual summit. Mm-hmm. So thank you so much for taking some time out of your busy days to have this talk. Here, this show is all about it's all about English, chatting English in English to interesting people doing interesting things, and you are certainly one of them. Would you like to give introduce yourself and tell us a bit about yourself? Thank you very much. First of all, that you think that my story is interesting. My name is Ping Ping. Normally, I use Ping Ping Wargate. Yeah, I'm a Thai. Right now, I'm a CEO of World Peace Initiative Foundation, which is a nonprofit international organization working to promote meditation, mindfulness, and habit development, mainly online. But also we have the training ground in Thailand and in different
parts of the world, but because of the COVID-19, of course, we don't have anything so far for 2 years for the offline, the on-site training. So we just have the virtual or online trainings still almost every day. And we also train the meditation teachers who are like interested to instruct meditation and mindfulness and would like to incorporate that into their daily life as a role models or to walk the talk on meditation and mindfulness. Not only talking about that, but really practicing and bring that into their life. Yeah. So that's most of what I am right now. That's great. Thanks. Yes, I understand COVID-19 has affected a lot of us, but I'm glad that we have the power of technology to get things done across borders overseas. I understand that the online program has 120,000 registered members from 200 countries. So congratulations. That sounds like an amazing success. Thank you very much. We first launched in 2000. Officially, we launched in 2010. At that time, I think around 1 or 2 years, we got like around 100 countries in the very first few years. That's showing the big demand on meditation and mindfulness, especially in the Western world. Yeah. Incredible. Yeah, I've been around. I've been following the trend, and yes, certainly mindfulness is big. It's it's no surprise that people around the world, especially Western people, you could say, they don't have an existing culture of peace and mindfulness. So it's easy for us to get overwhelmed with work and everything else in life. So thanks for doing that. So do you have any idea why this program in particular has been so successful, even though it's run from Thailand? Because it's, I've heard that usually it's hard for Thailand to have a presence overseas because of perhaps language barriers and things like that. How have you been able to overcome barriers and build something big? You mean like about the language barrier, right? Yeah, language, cultural barriers, anything. Oh, okay. I never think about that. Oh, really? Because we launch it and we think about this initiative not for Thai at the very beginning, and because I went. I was born in Thailand. I studied in Thailand throughout my life. I never lived abroad. Yeah, but because I just went from time to time to some exchange programs and some international programs abroad, but for a very short period of time, and that's made me have some friends, and I know that there's a demand among friends, like Western friends, about meditation. So I think that should be applicable to do it online at that time, because I cannot go there to share with them about meditation. So the one of the easiest way or the most feasible way is to offer online meditation. But yeah, at that time it's still quite challenging, because I think actually we started at the same time with Headspace, but they focus on the mobile app, which is the right trend. We focus more on the website. We provide an interactive website because we really focus on the quality of one person. Like we keep tracking on the transformation, because we offer the 42-day self-development programs. So we monitoring the progress throughout the 42 days. So we invest quite a lot of time on one individual person, which is quite different from the app approach that everyone, they want the mass majority of people doing, right? But we're quite focused on the quality of each rather than the quantity. Yeah, and because we would like to also bring them to strengthen their knowledge on meditation after they finish the online meditation. So one person actually we invest quite a lot, but we also screening people as well and select
the leaders or the potential one to Thailand. So they can represent us in each country. So at the end, we have like thousands of volunteers in 100 or over 100 countries. So yeah. And great. oh, sorry. Yeah, about the language barriers, right? So the goal is different. So I'm just thinking about my foreign friends, and I already communicate. So I don't think about that much because I don't have much barriers on culture or language, and because I believe that, especially for meditation, it's very universal. And when I work with them, they're really interested in that, and they think that it's a kind of mental exercise. So we're not talking about religion. So it's more spirituality, or it's more about scientific things. So yeah, that's not really much an issue for me. Yeah. Okay. Now, it's interesting that you mentioned the scientific-minded things and the spiritual. You might have heard, I recently taught a course on Western worldviews, and there are several. And one notable teaching monk noted that there were two kinds of students in this class, roughly speaking, two. The scientific-minded people that want quantifiable data or results or research, and the other one who is really ready to embrace the inner world, whatever it may be. No numbers involved. Have you noticed anything similar? You meant to those who practice meditation here? Yeah, among meditation practitioners, have you noticed different kinds of practitioner styles and expectations or tendencies? Yeah, but for me, most of the people who join our programs may start from the scientific point of view. Oh. But at certain point, they also go a little bit towards spirituality, because when they perceive their own inner peace and joy or something which is quite difficult to, how to say, to share in a very scientific data, it's more of the feeling. So I think it's more towards the well-being, the spirituality realm. So I think, yeah, most of them start from scientific and go to spirituality somehow. That's great. So people all around the world, no matter who they are, they've all been able to reach some inner peace, some happiness. Yes. That's incredible. Exactly. And do you have any kinds of interesting feedback from participants you would like to share? Any stories? Yeah, actually, our participants have a kind of tangible change. I would be very safe about that, because if not, they were not applying to come to the training in Thailand, because they have to pay for the tickets and they have to sit for vacation for 14 days, which is quite long. So our online programs kind of like transform somehow the lifestyle and perspective, the mindset, all of those kind of stuff. So people, it's from the extreme case like quit alcohol consumption or quit smoking, to maybe you just wake up early. But actually wake up early is not an easy job actually. But some people, right? Yeah. So it's to the normal kind of good habits, a good routine. Yeah. So and to some extent, people do a big transition in life, like change their career, or be able to go out of the comfort zone, or to change the career, or to seek for something they're really looking for, and they use the meditation to make them become more courage to do so, something like that. So we have so many cases, like, wow, that's tremendous. That's great. And yeah, I totally agree that meditation can change lives. I think my life has changed. The more I meditate, the more the happier I feel, and life just gets better. And I can't quantify it in science necessarily, just feel better.
Yeah. All right. And you are the CEO of this, and it's not for profit. So you're not doing this for money. You're doing it for the love of meditation, I guess, and spreading peace in the world. So I want to know what inspired you, and what led to this, to being where you are today. I have practiced meditation since I was in grade 6. At that time, it helped me mostly to improve my study. So I have better focus and I improved my grade from the lowest score to the highest score. So, but eventually it changed not only that aspect, it's go beyond that. It's made me become more confident. It makes me make a decision better because I think like I see myself clearer. So things become more clear in my point of view. So things become easier to deal with. So people, feel like I'm very confident in that. But I think if the confidence comes from the ideas that I kind of like can see the consequence of the things because I have the clear mind or the clean mind. So that's the starting point. And at some point, I also share the meditation experience and the techniques and the practice with my friends whenever I go. For example, if I were in their summit or in a forum with friends, in before bed I did meditation. Right after wake up, I did meditation. So didn't care that people will feel like I'm strange or whatever, because at that time it's still not very, very popular like this. And we stay in like 6 people together in the room, and I always like, sit meditating. And then people start to ask because I kind of like being quite calm and it's like I'm confident but also calm, and I like smile quite easy. But actually that's also Thai style as well. So people start to curious and asking about the benefits of meditation. So I share about that and then ask me to guide them. So I started to guide them I never guide before because we as a Thai people, we just practice ourselves, right? We never guide, and I never think that I can guide people. But I have to because they ask, and they think that every meditator have to be able to guide, which is not true. But anyway, I made it, and then I feel like I like it too. And then at some point they ask, how can you spread this out wider? And that's a concept that, okay, and just keep thinking about how can we use the internet, the existence of this kind of digital thing to benefit the world. So just discuss and make it a kind of like curriculum, not only like one-time meditation, but more as a curriculum of how to, the stepping stones towards how to be able to make the meditation a routine, and how you can do self-reflection in order to know yourself more, like you discover yourself, you're aware of yourself, you accept yourself, and then you can develop yourself, and then you feel proud of yourself, something like that. So that's become. Wow. So let me get this right. You started off teaching meditation because basically you had to, because your friends wanted to know. And then you developed a whole curriculum by yourself? Not only by myself, I invite the monks, the international monks and the Thai monks together with international community. Because it's gonna have to be something universal. It have to be acceptable to all religions. And actually, we don't want to touch the religions. We would like to focus on the core benefits of meditation, which is like very universal, which is very scientific. But we need to also, the questions and the way people perceive have to be very neutral and have to be very international. So I need those teams to develop it together. So it's not only me. Okay, a team effort. Sounds like a good idea, right? Oh, wow. That's interesting. So what was it like to work as part of a team to make something big?
Of course, to work in a team, you can do something big, but of course you need to accept that sometimes it's slower than making it yourself. Yeah, but the team contribution will be significant because it will fulfill the part that you miss. So I love to work in a team because I started working as a team because I cannot bring this into the world with just myself, even though I have the first idea about that, but it's just the idea. I cannot make it into the real programs without the help and support of other people. So yeah, I love teamwork. Teamwork. That's great. That is awesome. Meditation. So one thing I want to touch on is the role of English, because I can hear you 100%. I understand every word you say. And so I think your English is great. How did you get such good English? I practicing it from Thailand, in Thailand. Just that, but my motivation is that as I mentioned, I got the lowest score, and that's in English. Yeah, so it motivate me to, because when you got the lowest score, it seems like you're not so adored by your friends, right? You're not being loved much. So I have problems with relationship with friends. So I would like to make the friendships like better. So I have to improve myself. So that's motivate me to improve myself. And later on, I think that, oh, actually it's benefits more than just making friends. Yeah. So it's become, better. And I got lots of opportunities knowing English. Great. So yeah, it sounds great. A great way to learn English was you have a specific a goal in mind, and you didn't even know that where it would lead, but it was useful in more ways than one. So that sounds like a positive message for our audience who want to learn English too. Would you be able to just repeat a bit of that in Thai? Okay. Speak in Thai, right? Yeah, just a little bit. Okay. ก็คือเราควรจะถ้าเกิดเราจะทำอะไรให้มันได้ดีอะค่ะก็คือจะแนะนำว่าอยากให้ตั้งเป้าหมายในการทำสิ่งนั้นนะคะคือถ้าเมื่อไหร่เรามี goal ที่ชัดเจนมันจะเกิดstrong motivation ในการที่จะทำให้เรามี big commitment แล้วพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ repetition เนี่ย keep แบบทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ never give up so if you use this loop you can develop whatever habits or whatever thing you would like to do. So yeah, that's my tips. Yeah. That's great. So most Thai people learn English in general for conversation and work, but the language of meditation is important as well. So are there any specific ways, tools, or tips that you used to help be a trainer of meditation? Because we are not really focused on Buddhism or Buddhist studies, so actually there's not many technical terms. Yeah, actually it's just very general. I can't quite hear you. It might be a mute problem. Hello, can you hear me? Yes, I can hear you now. Okay. I said like because we are not involved much of the Buddhist studies, so there's there's no. I would say no. Not really, yeah. Buddhist terms. So it's the words are quite general. Yeah, that's why other applications, like Insight Termers or whatever, that they use quite the same general kind of words. I don't think there are any particular words that we have to concern to use in this. And especially right now, like because meditations become more regular and more a trend. So I think it's very normal. I don't have to use any special one. All right. So that could be reassuring for our aspiring meditation teachers out there, that they can use simple words that every other speaker can understand. Exactly. You don't have to show that you're smart to use something difficult or some complicated words or something, to be like, wow, beautiful kind of stuff. But in a writing, it's different, right? But for speaking,
the best is like to communicate your message clearly. That's the biggest, I think, benefits that you have to concern, not about, But I would say like for the accent, you have to maybe concern a little bit because that will help foreigners or international people understand the correct meaning because it's also affect, Okay, that sounds great. So you can get the meaning across to them, and anyone could do it, right? Okay. Now communication is both ways. So you meet people from many different countries, and is it sometimes hard to understand what they are saying? Do you have to enhance your listening skills somehow? Because I have to go to different regions, like from Africa to the Middle East, to Europe, to Latin America, and even to the Pacific. So each region have their own accents, and each person actually, especially like the African who mainly speak French and they have to speak English. Their kind of accent is like actually at the very beginning it's very hard to understand. I have to like very concentrate on what they say, and they speak fast as well, something like that, Or even for Latin America, they speak Spanish. So when they speak English, something like that. So I think we just don't have to be afraid too much. We can just say when we don't catch anything, we just like, excuse me, can you repeat that? So I'm just like always saying that. I don't feel like too shy to say so because I'm also not a native because from my face, I'm not native. Anyway, right? I'm Thai, I'm Chinese or whatever. So I have the right to ask if I don't get it. So I don't think like, we have to be afraid of asking. To not be afraid of asking. That's right. I think it's easy for people to smile and nod instead. It's okay if I don't understand. I'll just try and pick up the conversation later. But you're saying, no, don't be afraid. Because I would say like, sorry, guys, I don't get it. And people like have to explain to me, even though they feel like I should understand that, but I don't understand that. And I don't think like people will feel like, oh, you're, like kind of stupid or, but I just think like, I don't know. That's I kind of like, I don't know. And it's possible that you don't know because you don't have to know everything. We don't have to know everything. Okay. Yep. That sounds all good. All good. So that's English. You've told me about how you learned and what it means. And you've even given some encouragement to the audience out there who are struggling with their English as well. Because it's an ongoing journey, isn't it? Exactly. Because like you may, I'm not so sure, but for me, I started with the basic foundation or the grammar first because I study in school, so that's necessary. But if you start with speaking and you don't have much basic on grammar, maybe on writing, you may have some difficulties. So it depends on the purpose of using. If you just need to use for speaking or listening, you just focus on that. But if your jobs or your, I don't know, whatever, your interest is more broader, that you need to use the writing as well, you have to care and you have to maybe study from that. So depends. All right. Yeah. Speaking, 4 skills, right? Like reading, writing, listening, and talking. And do you use all of those skills in your work? Yes, I have to. Okay, that's good. So your work is big and it matters. I want to know a bit more about peace. How peace can happen through the inner peace that you're training in these people around the world. How peace is what? Yeah. How can we keep developing peace in the world through meditation? Okay. And training courses, that sort of thing. Our slogan, we have peace in, peace out.
So before you can give peace to the world, you're talking about the outer peace, you need to have peace within yourself. It's like if you don't have money, you cannot give money. So if you don't have peace within you, you don't have peace with you, yeah, of course, you cannot share it around. So if you're talking about peace, you have to check whether you are at peace with yourself, with your couples, with your family members, with your colleagues, with people around you. If you can start doing so, yeah, you can maybe thinking further about society, community, and the world. So in our organizations, we emphasize quite a lot on this kind of mentality or culture that we need, whenever we have arguments, we have to step back and think like, okay, what we are doing now, we're doing it for the peace of the world as well as our own peace. So if it's kind of like cannot have peace among ourselves, stop, go back to find your peace first and then come back. Yeah, so that you can bring about peace. Yeah. So I think that's all the concept of peace for us, not something else. Yeah. Yes, peace in, peace out. That's why the peace in comes first and then the peace out. All right. And what do you think is the future of online peace training and that sort of thing? Are you aware of any new developments or trends? Actually, we offer the teacher training, the meditation teachers program 5 years ago. But right now, like, wow, most of the organizations that working with meditation, provide this kind of training. So I think it's become like more and more popular that people would like not only to know about meditation, but also would like to share about it or even to make a living using meditation in their life. Like a yoga teacher, they also do yoga as well as they would like to teach yoga. Yeah, to benefit from that, right? So I think it's the same. So yeah, so I think the trends in the future, especially when we are very overwhelmed with technology, yeah, our mind seems to be kind of like grounded, I think, with so many digital consumption. Yeah, that take all 5 senses. That grounded our 5 senses quite a lot. And yeah, I think we need detoxifications or mental detox every day, the same as you have to shower your body, you have to shower your mind. And so even though you don't see the dirty of the mind, but you can sense it. When it smells, it shows itself, right? Because when you're moody, you're angry, that's it shows that it's smelly. Yeah. So if you take care well of the mind to not affecting yourself, you will be far from being stressed, far from having anxiety or depressions or any other health related like heart disease or any other digestive like problems nowadays that we have, or even like headaches or migraines, because mostly physical sickness comes from mental sickness. Yeah. So to take care of the mind is I think for me equally important to taking care of the body. Yeah, that makes sense. I'm a health professional, a physiotherapist, and I deal with very physical problems like sore elbows, sore knees, that sort of thing. And I think there's not enough mental well-being or mindfulness in the whole industry. Overall, I think there needs to be more of that. But I think it has to come with like a social acceptance as well, because many people, especially slightly older generations or where I live, rural people who just love their straightforward lives. They farm some animals and they go home
you know, usually eat a big meal. Sometimes they get a bit overweight because they like to eat food, and they feel content with that life, but you know, they have some physical problems, and when you talk about meditation, they think, huh? Why do I need that when I can just sleep at night? Sometimes it's hard to get through to them. What would you say about to people who misunderstand meditation, who think that meditation is for a different kind of person, it's for delicate people, perhaps? Yesterday, we have a session talking about active senior living with meditation. Yeah. The speaker emphasized on the importance of meditation to the seniors. Because when we start to have problems physically, like insomnia, like sleeping problems, that's because of the mind is not stop wandering. It's racing, you know, back and forth, right? That's why we cannot sleep. Yeah. So if you keep practicing that until you become senior, I think at that time you can be able to deal with your body better, you know. So I would say meditation is for all, not only the ones who have mental problems or physical problems. Because if you're totally happy, have you ever meet someone who's like have a very good life, like they have money, they have family, good family, they have good jobs, but they feel like they're not happy? Yeah, so happiness comes from where? Because we're trying to think like it comes from something else, not from us, right? But actually it comes from within. And you don't have to search anywhere, it's just within. You just close your eyes, be still with yourself, and then you will discover that solitude moment that will really bring you happiness and joy you never find elsewhere. You cannot imagine that, and you don't have to believe me, because you cannot believe me because you never experienced that before. But I just would like to invite you to challenge yourself, to try at least once. Why not? As a human being, why not just take a chance to try something new for you? If some other people experience happiness from that, why not you? Sounds right. So it sounds like a lot of people might meditate because they have a physical or mental problem that they are aware of. So in psychology, they would call this, you know, regular psychology. You know, like in the medical world, something goes wrong, so you have some input to fix it, to go back to normal. So that's the normal. And then there's positive psychology, which is go above your normal, become better, right? So do you see that there's two distinct entryways into meditation like that, or is it more of a blend? More I would say sometimes when we satisfy our life, like the life is so good, we cannot identify suffering that we are facing. Actually, we face all suffering the same suffering, but some people define that as suffering, but some people don't perceive it as suffering. So I think with different perception, with different definition, maybe some people feel like they're already happy. Yeah, but even though you feel like life is very good or some very superb, yeah, but how can you know that one day you will face something unexpected? And if you crash with something like that, can you deal with that mentally? Because those people who are very happy when they like had some accidents or something like maybe tragedy, they kind of like out of balance, right? And cannot, that's called resilience. You cannot bounce back to the normal states that easy because you're never practicing the art of doing nothing or to calm your mind. Yeah, so I think if you play safe, I would say, but why not? And meditation have other benefits, even though you're already happy, it's help with your
digestions. It prevents some other kind of things like, like as I mentioned, like basic physical problems or sickness on a daily basis. I think that's very beneficial. Why not? Oh, that reminds me of something. It reminds me. I once tried to convince someone close to me to meditate. And they said, no, I don't have time to meditate. And then I was like, I scratched my head. And then later on, I did some reading. I was like, wow, meditation actually can extend your lifetime. Not just in the number of years, but there's a scientific reason, because our cells have DNA, and the DNA tends to shorten over time. The DNA at the ends of each strand shortens at a certain rate. But when you meditate, that shortening is so slow that it keeps your cells healthy for longer. I was thinking, to me, the upshot of that was actually when people say, I don't have time to meditate, say, no, actually meditation gives you more time. Okay. Right? Yeah. But I think, like you can ask back, if you know that person well, that what they enjoy, if they have time to play games, if they have time for online shopping, they just spare that 5 or 10 minutes from that. It's just nothing. Yeah. So I normally comparing the time that you use in a day, like 24 hours a day. Yeah. And how many minutes that you give to yourself. Have you ever communicated with yourself? And also, if you're already happy, don't you want to be able to communicate with your inner voice? Or do you ever find your true self? Because it's many times, right, that we kind of like argue with ourselves, which means that we are not in harmony with ourselves. And many times we cannot control ourselves, even though we know that this is good, but we can't bear doing something bad. That's because of what? That doesn't happen all the time. Yeah, if you would like to be able to control totally with yourself, yeah, I think you can try with meditation. So I think we can just find the problem to that person, whatever it is, maybe big or small, and then pinpoint the way that meditation can help on that aspects. Yeah. That's excellent. So you sound like quite a bit of a meditation expert. Really? I'm still a practitioner. Yeah. Yes. I think we are all the beginners to meditation, because whenever we feel like we are an expert, we will go back as a beginner. Yeah. So if you like to become an expert, you have to be a beginner. Yeah. I'll tell you, I've got a question. This might have popped up with some of your students, but according to some articles, some people have somehow accidentally have some negative effects from meditation. Like they feel a little bit, maybe after meditating, they feel a bit mentally like cold, like they lost their feeling for a little bit. That sort of problem. Are you aware of any of these things and how they happen and how we can stop them from happening? I would say, first of all, if you have a serious mental disorder or illness, you should not meditate, because that may not help you. Yeah. But if you're normal, and if it's happened like that, you just have to check the way that you do that. Maybe you did it wrong. That's why the result is like that. Because if you do it right, whatever kind of meditation practice, it will always bring you happiness and joy. But for some techniques, if they don't really feel satisfying, you just find the right technique for you. Because in the world, we have so many different kind of techniques. You just find the right one. Yeah, some people enjoy Headspace at the very beginning, but some of them also enjoy an hour, because we teach for longer meditation. Because for some techniques, it's just 10 minutes, okay, it's good. 15 minutes is good. But for us, we meditate for 2 hours straight, 3 hours straight, and feel as if it's 10 minutes. So it's different techniques, and it depends. And we also give them the information or the data that why we have to meditate alone. That's because of, for us to meditate 10 or 15 minutes, it's just like
to help you relax. But if you want meditation to play more with you in terms of like transformation, especially with something more concrete inside, you have to give more time in it, right? It's the same that if you care more about whatever stuff, you give more time with that, and then you become more aware or have more expertise on that stuff, right? The same thing. If you would like to know more about your mind and how it functions, or how to be able to empower it and to be master you be the master of your mind, you need to give more time for sure. Yeah. All right. That reminds me of a bit of an analogy. It's because it's one person said, when they talked about meditation to me, they said, oh, I tried it, it didn't work. And I was thinking, they talk about it like a pill, like a medicine that you just take and then you feel better. And I thought, no, I don't think that's the right analogy, because you have to have some intention and in the meditation. Like, it's more like gardening. You have to spend time pulling out the weeds and watering the garden and tending to it, more than just taking a pill regularly, in my opinion. For me, if they're already sick, meditation can be treated as a pill or as a medicine. But if you're normal, your well-being is good, but you can take meditation as maybe minerals. Something that vitamin or minerals that it's a need, it's necessary for the body. That's great. So yeah, meditation is like vitamins and minerals. Yeah, because we do need it. We do need some peace in our mind, for sure. That is great. I've almost run out of questions to ask about meditation. Is there any other key points that you would like to get across that I might have missed? About meditation or about English? About meditation or English? What could it be? So I'm not so sure. The audience are new to English, or they are intermediate in English? I think there's quite a variety. Probably beginner and intermediate, and some quiet experts. For English, if you would like to practicing it, I think the very first thing is just like you have to listen to it a lot, because for you to be more familiar with it. And then it's like when you watch the Korean series, for Thai people, there's like watch a lot of Korean series, right? And after you watching quite a lot of that series, or you're addicted to the series, you tend to understand the Korean language or some words the same. If you would like to be more into the English things, you just like listen to those kind of things. If you like movies, you just watch movies. If you maybe love like clubhouse or radios kind of stuff, or podcasts, you just listen to that. Choose the thing that you like, and then you can do it often. So if you would like to listen to the audiobook, you love that, so listen to the English audiobook. Whatever, maybe you may not get like 100% for sure at the very beginning, it's maybe 10%, but the level of understanding increase to 20 or 30%. But along the way, I would suggest you also learning more words or vocabulary so that you understand more along with listening. Because for me, I also practicing two things, as well as some basic, very basic grammar, because I'm sure Thai people are afraid of grammar when we're talking about that. So do I don't like that at all. I feel like, that's so difficult, and it seems not using it. But if you have to write it, that's necessary to understand the very basic of that, so that you can be able to compose like the sentence. Or even when you speak, if you don't really have that basic, it's hard for you to form the sentence. That's why Thai people normally maybe put the verb, the noun, the adjective, not in the right place, because they don't form it
in the right way. And to be able to do that, for me, I would recommend the one who would like to be more fluent in English, not to trying to interpret English words, Thai to English word by words, because it's quite difficult. Like for me, when I speak, I would not think about Thai. I forming my sentence in English. That I'm not so sure that's its correct way, but this is how I do by learning more about vocabularies, learn about grammars a little bit more, and improve my listening skills, and also observe the way that people speak. But right now, there's a lot easier to do so because there's so many clips in YouTube, in TikTok, in whatever that teach you for English. At that time, it's hard. At that time, I just like have to open the radio, and then like the DJ, like the English, like DJs always spoke like very fast, but I choose the fast track because they report the traffic and they spoke very fast. But I feel like that's a big challenge. If I can catch him, I can catch his word, catch his accents. And I just write down some words that he spoke every day. I'm just like, open the dictionary, what's that? And right now you have like online dictionary even in your phone, so everything is very convenient for you to be good in English. That easy. It's just your goal whether you would like to be good. If you have a very strong goal, you can achieve. But if you don't set any goal, you just feel like, I want to be good in English, you will just do it from time to time because you don't have something like to drive you. But I don't have such a goal. I have the goal like I have to be best in English at that time. So I'm just like, doing quite hard, do lots of homeworks on that, and I put the love into English. That's the passions in English that happens to me. So I'm just like from passions, I'm being more diligent in doing. I always like go back to do the homeworks in English. I enjoy doing that. The positive energy of learning is coming up. So whenever I see any English things, I'm just like, wow, I'm exciting of doing so. So I'm really focused on studying English. And then I always improve whenever the teacher said like, oh, this is a wrong accent, this is wrong. I'm just like trying to find like the reason. I always like questioning, like why I make this mistake, why this and this is wrong, this and that, so I always like want to improve myself. So I think this very important, the mindset and your motivation is also important, as well as the goal that you have to set. All right, you need to have a goal and you need to have the right mindset. So I have it might be a tricky question. So when having goals and the right mindset, what do you think comes first? Like the confidence to reach your goal, or some success with English, or do they have to come together? It's come together, but the mindset for me may become a little earlier because like if you have the right mindset that English is important and you need to be capable of English, that's the right mindset first, and then you set the goal for in particular goal for yourself. Okay, of course English is important for everyone, but for you, why? What is the reason behind that? Oh, because I would like to work in the international organizations. Oh, because I would like to further my study in the top university. So you have to set a strong motivation, which is your case that drive you strongly, that will make you have a big commitment, as I mentioned. So you have to set that for yourself. Okay, my last question. We've talked about English and we've talked about meditation. So can we connect the two? How can meditation help learning English, if possible? Of course, as I mentioned that I improve my focus because meditation helped me, remember things easier. And it seems like to help me to be more organized in my thoughts. So when you have to remember things and you have the organized, the systematic kind of mind, it's a lot easier to remember things, right?
It's like you put like different drawers, and you manage that well. It's organized, yeah. So it's being easier. So I think meditation helps a lot, and it's also giving you the willpower, and that's very important to do the new things, and consistently until it's become your routine. So that's importance, yeah. That's excellent. Thank you so much for all of that. It's been a blast. I've learned a lot. Thank you so much, Aj.Andre. And would you like to tell the audience any particular message or promote any of your projects or ways for them to get in touch? If you're Thai and you would like to listen to some of the motivational stories, you can follow our Thai page. กล่าวนิสัยอันตรายสระเอกอไก่ลอลิงสระอานะคะกล่าวนิสัยอันตรายนะคะ That's the Thai platform to inspire, like to have the inspirational stories. But if you would like to improve your English, of course, you can try our self-development programs. We have the interactive online one, which is 42 days on the website, or you can apply for the Zoom version, which is 21 days. That we have like a personal coach for that as well. So either way, you can check in the website www.wpifoundation.org. Yeah. Thank you so much. We'll be sure to try and add that in the description, in the subtitle, wherever this is. Yeah. Thank you very much. And the organizer and Aj.Andre to invite me today. It's my honor to be here. Thank you. Yes. Thank you so much for your time. And that's it from me as well for this English DD with DILA episode. And it's time to say goodbye until next time. And namaskaram kap, all the monks out there, and goodbye. Bye bye. ค่ะก็เป็นยังไงคะน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะเรามีสมาชิกของเราหลายท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาฟังในวันนี้แล้วก็อยู่จนถึงตอนนี้เลยต้องปรบมือให้ทุกท่านเลยนะคะความรักในภาษาอังกฤษของทุกท่านเนี่ยฉายออกมาเลยนะคะเราเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะได้ฝึกทักษะการฟังกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะสำหรับเอพิโซดนี้ใช่ไหมคะรู้สึกว่าการฟังของทุกท่านเป็นอย่างไรบ้างคะเมื่อฟังอาจารย์อันเดรสัมภาษณ์คุณผิงวรเกตตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ยลองให้คะแนนตัวเองสักนิดนึงว่าคิดว่าทักษะการฟังของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างถ้าเต็ม5คะแนนนะคะรู้สึกว่าฟังชัดเจนรู้เรื่องเข้าใจมากน้อยแค่ไหนก็ลองเขียนมาได้นะคะว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่สำหรับครูกติกนะคะก็ให้5ค่ะ ให้5เต็ม5เลยนะคะเพราะว่าเป็นครูเกี่ยวไหมท่านอื่นๆนะคะคิดว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะคะก็ให้คะแนนตัวเองกันเนาะแล้วก็เรียกว่าถ้ายังไม่เต็ม5นั่นหมายความว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราก็จะได้พัฒนาขึ้นไปเรียกว่ามีเรื่องให้ทำนั่นเองนะคะมีเรื่องให้ self develop นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขอสรุปนะคะได้ประโยชน์เยอะมากเลยขอสรุปเนื้อหานะคะที่เราเพิ่งฟังกันไปนะคะที่เราได้กันนะคะสัมภาษณ์นั้นเนี่ยก็มี2ประเด็นหลักๆใช่ไหมคะก็คือเรื่องของการฝึกภาษาอังกฤษของคุณผิงนะคะแล้วก็ในเรื่องของ self development คือการพัฒนาตัวเองนะคะ through ผ่านทาง meditation ผ่านการทำสมาธินะคะในส่วนของการเรียนภาษาอังกฤษของคุณผิงเนี่ยนะคะน่าสนใจมากเพราะว่าคุณผิงบอกว่าไม่เคยไปเรียนที่ต่างประเทศเลยนะคะเรียกว่าเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยฝึกฝนตัวเองเนี่ยในประเทศไทยมาโดยตลอดนะคะอาจจะมีไปซัมเมอร์ต่างประเทศบ้างเป็นครั้งคราวนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยฝึกภาษาอังกฤษในเมืองไทยนะคะแต่ทุกท่านจะเห็นว่าภาษาอังกฤษของคุณผิงเนี่ยดีมากแล้วก็ยังใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยต่อยอดใช่ไหมคะทำให้เกิดเป็นองค์กรที่สามารถสอนสมาธิผู้คนได้ทั่วโลกเลยเรียกว่าสามารถผ
พัฒนาภาษาอังกฤษของตนเองเนี่ยในการสื่อสารกับผู้คนทั่วโลกเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าถึงความสุขภายในจากการนั่งสมาธินะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้แม้ว่าจะไม่ได้ไปเมืองนอกนะคะยิ่งในยุคนี้แอปต่างๆนะคะหรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยมีมากมายที่จะช่วยให้เราเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษได้แม้อยู่ในประเทศแต่หลักใหญ่ใจความนะคะของความสามารถภาษาอังกฤษของคุณผิงๆที่ดีขึ้นนะคะเก่งขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะทุกท่านจำได้ไหมเอ่ยเกิดจากการที่คุณผิงๆนั้นมีเขาเรียกว่า pain point คือมีประเด็นในชีวิตที่รู้สึกอยากอัปเกรดรู้สึกอยากพัฒนาภาษาอังกฤษเพราะว่าเมื่อก่อนได้คะแนนน้อยได้เกรดน้อยแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นที่นิยมของเพื่อนๆคะแนนน้อยแล้วแบบเพื่อนๆอาจจะแบบไม่ค่อยปลื้มรู้สึกว่าไม่คูลอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ติดใช้คำว่าคูลเองรู้สึกว่าเราอยากเจ๋งในสายตาเพื่อนนะคะถ้าเราได้คะแนนภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเราก็น่าจะเป็นที่รักที่สนใจของเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณผิงๆเนี่ยพัฒนาตัวเองนะคะในด้านของภาษาอังกฤษขึ้นมาเนาะแล้วก็เกิดการตั้งเป้าหมายซึ่งคุณผิงๆก็ได้ให้ข้อคิดที่น่าสนใจว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะสำเร็จได้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญกับเราอย่างไรถ้าเรารู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีคุณประโยชน์กับชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะคะการเป็นที่นิยมของเพื่อนๆนะคะการทำงานนะคะหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งภาษาอังกฤษให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของการพูดและการเขียนซึ่งเป็นทักษะการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านในห้องนี้นะคะทราบถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วเนาะก็เลยมาติดตามนะคะดีล่าของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านทราบถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษโดยเฉพาะความสำคัญที่มันเกี่ยวกับตัวเราเองนะคะมันก็จะทำให้เรามีเป้าหมายขึ้นมาแล้วเราก็จะกล้าที่จะพุ่งชนคือทำให้เป้าหมายของเราสำเร็จนะคะแล้วก็สมาธิอย่างที่ฟังกันไปนะคะสมาธิเนี่ยช่วยให้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนในวิชาอื่นๆเนี่ยดีขึ้นด้วยเพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยจะช่วยให้ใจของเราเนี่ยมีระบบระเบียบมากขึ้นสามารถจดจำคำศัพท์หรือว่าจดจำสิ่งที่อาจารย์สอนหรือว่าดูหนังฟังเพลงจดจำสิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยก็ช่วยให้เราเป็นไงคะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทุกท่านจะเห็นว่ามันสอดคล้องกันนะคะส่วนในเรื่องของในการนำภาษาอังกฤษเนี่ยไปใช้ต่อยอดนะคะในการสอนสมาธิคนทั่วโลกเนี่ยนะคะที่อาจารย์อันเดรได้สัมภาษณ์ของคุณผิงๆไปเนี่ยก็น่าสนใจก็คือว่ากลุ่มคนที่เข้ามานั่งสมาธิเนี่ยนะคะก็จะมี2กลุ่มใหญ่ๆเนาะก็คือกลุ่มที่มีความคิดพื้นฐานเป็นแนววิทยาศาสตร์เนาะอาจจะเชื่อในเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้เขาอาจจะยังไม่ได้เชื่อในเรื่องของโลกวิญญาณนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าโลกพลังงานอยู่แล้วนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือว่ากลุ่มที่ตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อในเรื่องของโลกพลังงานหรือว่าเรื่องของโลกวิญญาณเท่าไหร่เนี่ยพอมานั่งสมาธิแล้วเกิดความสุขขึ้นจากภายในค่ะทุกท่านเกิดอะไรขึ้นคะเกิดความสุขแล้วมีความเข้าอกเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่ามีพลังงานความสุขอยู่ในตัวเองมากขึ้นแล้วกลับกลายเป็นว่ากลับเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณและโลกพลังงานมากขึ้นค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะนะเราก็ลองไปนั่งสมาธิกันสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามานะคะถ้านั่งสมาธิอยู่แล้วก็เนาะเรานั่งกันต่อไปแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิเนาะก็เดี๋ยวเราลองมานั่งสมาธิกันเนาะเพราะว่าช่วยเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วก็ช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะคุณผิงๆบอกว่าเวลาไปคุยกับชาวต่างชาติเนี่ยเราสบายได้เลยคือไม่จำเป็นจะต้องใช้คำรู้คำใหญ่คำสวยตลอดเวลาเนาะนะคะใช้คำที่เป็นคำกลางๆก็ได้นะคะแล้วถ้าเกิดเราไม่เข้าใจอะไรเนี่ยให้เรามีความกล้าในการที่จะไปถามเพื่อนๆนะคะหรือชาวต่างชาติเลยว่าอันเนี้ยI don't get it ฉันไม่เข้าใจคุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมนะคะซึ่งชาวต่างชาติเขาก็น่ารักนะเขาก็จะพยายามช่วยเหลือเรานะคะแต่ว่าเราก็อาจจะต้อง
สังเกตนิดนึงว่าเขาเต็มใจช่วยไหมแต่ว่าโดยรวมๆแล้วนะกติกเชื่อว่าจากประสบการณ์ของกติกที่ไปเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเช่นเดียวกันนะคะเขาก็ใจดีเหมือนคนไทยที่ก็ใจดีเนาะเวลาชาวต่างชาติอาจจะมาถามเกี่ยวกับภาษาไทยนะคะหรือว่ามาพูดภาษาไทยที่ไม่ค่อยชัดกับเราพวกเราก็ยังรู้สึกว่าน่าเอ็นดู อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ยังเหมือนกับช่วยแก้ให้พวกเขาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ถือโทษกดเคืองอะไรเพราะฉะนั้นก็ให้พวกเราเนี่ยมีความกล้าที่จะถามนะคะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะใช้ไปได้เลยใช้ภาษาอังกฤษไปได้เลยนะคะถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้เลยเขาก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้เราช่วยให้ภาษาอังกฤษของเราดีขึ้นยิ่งถ้าเราไปเจอเพื่อนที่ดีเนี่ยเขาจะช่วยแก้ไวยากรณ์แล้วก็แก้คำศัพท์เพิ่มคำศัพท์ให้เราได้ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะคุณผิงยังพูดถึงว่าโลกยุคปัจจุบันเนี้ยนะคะเราอยู่กับเทคโนโลยีเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนั่งสมาธิเนี่ยก็มีความสำคัญเพราะว่าจะช่วยให้เกิด mental detox นะคะก็คือการล้างใจเนาะเหมือนทำให้อารมณ์เราดีขึ้นนะคะสุขภาพจิตเราดีเรามีความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะเรียกว่ามีประโยชน์มากมายเลยและผู้คนทั่วโลกเนี่ยก็รักในการนั่งสมาธิกันมากขึ้นเพราะว่าสมาธิเนี่ยเป็นของกลางนะคะไม่ได้เป็นของที่จำกัดเฉพาะศาสนาใดศาสนาหนึ่งเท่านั้นนะคะโอเคแล้วก็อาจารย์ดเดย์ก็ยังพูดถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะที่เขาบอกว่าการนั่งสมาธิเนี่ยยังช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยมีอายุที่ยืนขึ้นนะคะคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลานั่งสมาธินะแต่เรากลับมีเวลาเล่นเกมใช่ไหมคะทุกท่านเรากลับมีเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรแบบนี้เนาะถ้าเรารักตัวเองเนี่ยเราก็จะหาเวลานั่งสมาธิแล้วยิ่งเรารู้ว่าทำให้เซลล์เราแข็งแรงอายุยืนขึ้นนะเราก็น่าจะมานั่งสมาธินะมีเวลาให้ตัวเองนะคะเหมือนที่คุณผิงบอกว่าการนั่งสมาธิเนี่ยจะเปรียบไปก็เหมือนกันเติมวิตามินเกลือแร่ที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายของเราร่างกายของเราก็จะแข็งแรงแล้วเราก็จะมีอายุยืนนะคะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะจากที่ได้แปลบทสัมภาษณ์นะคะโอเคเป็นไงคะมีประโยชน์มากๆเลยเนาะนะคะแล้วก็ยินดีมากๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณผิงวรเกตนะคะ CEO สาวผู้มากความสามารถของเราค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ขึ้นป้ายสีน้ำเงินที่เป็นประวัติของคุณผิงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะอะไรนะคะในสกรีนนี้บ้างเนาะเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะมาดูกันค่ะทุกท่านในหน้านี้เนาะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแปลกันนะคะโอเคนะคะนี่เป็นประวัติของคุณผิงวรเกตนะคะซึ่งเป็น CEO นะคะ World Peace Initiative Foundation อันนี้คือเป็นชื่อมูลนิธิเต็มๆนะคะซึ่ง Peace Revolution ก็อยู่ในมูลนิธินี้ด้วยนะคะเรามาดูกันที่ประโยคแรกเลยนะคะ Aj.Ping Warragate has studied the power of the mind and center of the body technique at the Buddhist temple in Thailand since the age 12 when she got a deep insight into its secret โอเคนะคะคุณผิงได้ has studied ได้เรียนนะคะเรียน the power of the mind พลังใจและ center of the body technique เทคนิคนะคะคือวิธีการศูนย์กลางกายนะคะที่ไหนเอ่ย the Buddhist temple ที่วัดนะคะศาสนาพุทธนะคะวัดพุทธใน Thailand ในประเทศไทย since ตั้งแต่อายุ12 ปีนะคะเว้นเมื่อตอนที่เธอได้ got ได้ a deep insight ได้ความรู้ที่ deep ที่ลึกซึ้งเข้าไปสู่ its secret ความลับของมันก็คือความลับของวิธีการนั่งสมาธิแบบศูนย์กลางกายนั่นเองนะคะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจคือ insight นะคะความรู้นะคะแล้วก็ Buddhist temple นะคะวัดพุทธนะคะค่ะแล้วก็ต่อมาค่ะ Her desire towards learning Buddhist teachings as a way of life has developed along the way until she had a chance to meet, converse, and attain different classes with a renowned senior monk, ดัมมชโยภิกขุ
that awakens her aspiration to share this knowledge and practice as a life hack tool to everyone in the world ว้าวโอเคเดี๋ยวเราแปลไปด้วยกันนะคะ her desire คือความปรารถนาของเธอนะคะต่อการเรียนคำสอนทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวิธีการดำเนินชีวิตนะคะได้พัฒนานะมาโดยตลอดจนกระทั่งเธอได้โอกาสได้พบแล้วก็พูดคุยแล้วก็ attend เข้าร่วมนะคะหลายๆคลาสนะคะกับพระที่มีชื่อเสียงนะคะโอเคคุณธนานะคะอัศวินขี่ม้าขาวของเราบอกว่าพอเห็นศัพท์แปลได้นะคะเยี่ยมยอดเลยเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะพอแปลบางคำได้เนาะแต่ว่าพอมาร้อยเรียงเป็นประโยคและเป็นเรื่องราวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะในการที่จะแปลเนาะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวกติกจะแปลให้ก่อนนะคะโอเคนะคะอย่างที่คุณผิงได้บอกไปเมื่อสักครู่ด้วยว่าเวลาที่เราใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราอย่าเหมือนกับว่าแปลคำต่อคำเนาะเหมือนหรือว่าแปลไทยใช้วิถีคิดแบบไทยนะคะมากับการแปลภาษาอังกฤษคือหมายความว่าอย่าแปลคำต่อคำแบบว่าแปลไทยเป็นอังกฤษแล้วก็คือใช้แบบนั้นเลยเพราะว่าไวยากรณ์ของไทยกับอังกฤษเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเรียกว่ามันจะต้องมีเทคนิคในการแปลนะคะอย่าแปลคำต่อคำแบบตรงๆเกินไปนะคะโอเคขอกลับมาที่ตรงที่คุณผิงได้ attend นะคะได้เข้าร่วมคลาสนะคะหลายๆคลาสกับซีเนียร์มังก็คือพระมหาเถระนะคะรีนาวผู้มีชื่อเสียงนะคะคือธรรมชิโยภิกขุนะคะซึ่งได้ awakens ได้ปลุกนะคะคือ awaken จะแปลว่าตื่นรู้ก็ได้นะคะทำให้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ aspiration ความต้องการหรือความแรงบันดาลใจที่จะแชร์ได้แบ่งปันความรู้นี้แล้วก็ practice วิธีปฏิบัตินี้นะคะในฐานะที่เป็นนะคะให้เป็น life hack tool เป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เข้าอกเข้าใจชีวิตหรือว่าประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตให้กับ everyone ทุกคน in the world ในโลกนะคะนี่คือการแปลคร่าวๆนะคะเวอร์ชันของครูกติกนะคะซึ่งท่านอื่นๆอาจจะแปลในเวอร์ชันของตัวเองก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะยากหรือง่ายอย่างไรบ้างคะทุกท่านไม่ยากเนาะนะคะเดี๋ยวเราก็จะพัฒนากันไปแล้วเราก็จะเรียกว่าเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจก็มี renowned awakens aspiration knowledge practice life hack tool นะคะแล้วก็โอเคนะสรุปแล้วคือน่าสนใจทุกคำ น่าสนใจทุกคำนะคะเราได้คำศัพท์ไปเยอะเลยนะจากEP นี้ค่ะโอเคเรียบร้อยกันไปนะคะเชื่อว่าเกิดแรงบันดาลใจแน่นอนเนาะในการที่จะอยากฟังภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้นใช่ไหมคะพัฒนาทักษะการฟังเนาะแล้วก็อยากที่จะแปลให้ได้ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วกติกเองก็รู้สึกประทับใจที่คุณผิงเนี่ยไม่ได้ไปเรียนเมืองนอกเลยเนาะแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษได้เก่งขนาดนี้นะคะโดยที่เธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจคือเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะพอเราเห็นความสำคัญของการที่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นในหลายๆด้านเนี่ยเราก็จะเกิดความมุ่งมั่นโดยธรรมชาติเนาะที่จะพัฒนาตัวเองให้บรรลุเป้าหมายนั้นนะคะจนเป็นไงคะพูดได้เก่งแล้วก็ติดต่อสื่อสารนะคะเชื่อมกับคนทั่วโลกแล้วก็ยังไปสอนสมาธิคนทั่วโลกได้อีกด้วยนะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะหาเป้าหมายของการเรียนภาษาอังกฤษของตัวเองให้เจอนะคะเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วหาเป้าหมายส่วนตัวให้เจอแล้วก็พุ่งชนนะคะอย่างมีความสุขนะคะว่าถ้าคนอื่นทำได้นะเหมือนที่คุณผิงก็ได้พูดว่าถ้าเพื่อนๆของเราพูดภาษาอังกฤษได้ดีเราเช่นเดียวกันเราก็สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ดีเช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้เนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะเดี๋ยวเราจะลาจากกันไปนะคะด้วยคลิปของดีล่าค่ะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะคะพร้อมแขกรับเชิญที่จะมาให้แรงบันดาลใจในการเรียนภาษาอังกฤษและ
อย่างเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง self development ด้วยนะคะเรียกว่าจะเก่งภาษาอังกฤษกันขึ้นแล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองนะคะคุณผิงฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับแฟนๆชาวไทยนะคะถ้าอยากพัฒนาตัวเองนะคะสามารถไปติดตามนะคะเพจเกลานิสัยอันตรายได้ซึ่งคุณผิงก็ดูแลอยู่เช่นเดียวกันค่ะวันนี้กติกต้องลาท่านทุกคนไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะคะเปลี่ยนเวลาแล้วเนาะจากวันศุกร์นะคะเป็นวันพฤหัสนะคะเวลา1 ทุ่มค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะและขอให้มีความสุขในการพัฒนาภาษาอังกฤษและพัฒนาตัวเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ